Ҫӗнӗ Шупашкарти «Химпром», «Перкарбонат», «Русгидро» пӗрлешӳсем пӗлтӗр виҫӗмҫулхинчен ытларах продукци туса илнӗ. Пысӑк предприятисен пӗтӗмӗшле тавар ҫаврӑнӑшӗ 43 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Спутник хулара социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Ҫитӗнӳсемпе пӗрлех ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ ҫак тӗлпулура. Пӗтӗмӗшле илсен Ҫӗнӗ Шупашкар ӑнӑҫлӑ аталанса пырать, промышленноҫ кӑтартӑвӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Экономика тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 8% хушӑннӑ, вӑтам ӗҫ укҫи 26 пин тенкӗпе танлашнӑ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗ те чакнӑ. Хальхи вӑхӑтра халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пӗр пин ҫурӑ ваканси сӗнет, вӑтам шалу 24 пин тенкӗ. Предпринимательсем хывнӑ инвестици калӑпӑшӗ пӗлтӗр 5 миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 2 миллиард ытларах. Кӑтартӑва ӳстерме «Хӗвел» пӗрлешӳ пулӑшнӑ. Пӗлтӗр кунта хӗвел модулӗсем туса кӑларакан технологи линийӗ ӗҫе кӗнӗ. Кӑҫалхи тӗллевсене пурнӑҫлама тата 2 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывма палӑртаҫҫӗ. «Химпром» пӗрлешӗвӗн тӗллевӗсем те пӗчӗк мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта водород перекечӗ туса кӑларассипе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртесшӗн. Хула бюджечӗн тупӑш пайӗ пӗлтӗр 1 миллиард та 993 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен 28% ытларах. Ӳсӗм налук пухассин кӑтартӑвӗ пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкарта 58 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Патшалӑх пулӑшӑвне черетре тӑракан 101 ҫын тивӗҫнӗ. 82 миллион тенке вӗсем ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма янӑ. Кивелнӗ ҫуртсене тӗпрен юсас енӗпе те кунта лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр 28 ҫурта ҫӗнетме 146 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑна пурнӑҫлама вара 295 миллион тенкӗ янӑ. Ларура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Пенси фончӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 14 пин ҫын документсӑр ӗҫлет, шалӑва конвертра илет. Вӗсем официаллӑ майпа вырнаҫмасӑр ӗҫленипе вырӑнти бюджет тӑкак тӳсет. Унсӑр пуҫне вӑрттӑн ӗҫлекенсем пенсисӗр юлма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ертӳҫӗсене ку енӗпе тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ, кӑтартусене малашне те лайӑхлатса пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.